nyene icubahiro mfatiye kuri ivyo atubwiye turafise ingorane shasha mu gihugu ikomeye cyane. Igihugu citwa Serbia ugwaruka gwaheze ibiharuro dufise n'umushikiranganje ari ngaha ngiraza kudufasha. Ibiharuro dufise twe byaduteye ubwo turiga turasemerera tuvuga tuti ni muyungunganye dukore Imana yaduhejagije igihugu ciza gifise akamaro. Kundwi hagenda amajana 2 ku kwezi n'amajana 8. Uravye amafaranga bategerezwa kwegeranya kugira ngo bagende n'amahera yobu umutaho ukomeye cyane gukora. None gana y'incubahiro dukore iki kugira bagume ngaha ko turabakeneye? No gutumutwe ivyo yase gukora ngaho urazi ko bizagenda gukora hari ivyo yase gukora ngaho muri iki gihugu ye nivyo giye gukora hari. Ingorane abantu bagira nuko umutwe twarawuboshe ntidushaka kuwugurura. Je ndumvirije uyu mwigeme ibintu avuze ingene yabitanguye, urumva yuko hariho novuga nti numumarayika yaje aramuvugiramo kuko umumarayika aza mu mpwemereka ntuzomubona ngo yicaye ngaha aza mu mpwemu akakuvugiramo akakwereka akakugurura nk'umutwe mugabo nuko wemereye kumwugururira nawewe urumva gumye uboshe ntaro nkaho yinjirira. Je yaciye anyibutsa avuze ivya jewe nari umudesinateur je niga muri 7e 8e aha ibujumbura narashobora guca carte postale kadushora hajya kuri librairie. Excellence mutu dukarte muturonse turazi ko twogugwa imiliyoni nyinshi ubu ukubera ntagira umwanya nibaza ko navyibagiye mugabo bagerageza ico gihe ndazi yuko natugurisha kuri librairie kabana hagurisha 10 mugabo ico gihe ifanta nawe yagugwa 15 cyawumva yuko byari sawa. Umva ciye mbona abo batumutwe nukubera mu mutwe wabo de barabuze baja niyo bavuga ngo hariho akagwara kafashe igihugu cyacu dukurira mu gihugu umenga abantu ntibashobora urabona twakuze umenga bo campunga kanka gukora kuko uvuga ngo ntavyo nzorya. Urazi imigani baca ngo amaraso y'umugabo ngo namugumye mu nda ngo namuraye mu nda. Urumva ibaze gufata umutahe nyene wokoresheje ugacuriza indege umuruho narabonye image ishamba bacamwo burya mwiyumvira ko bashika bamerewe gute ukiyumvira aha niho yarabihiwe gose. Je ndibuka hariho abo twigeze guhura bugwaruka nyene ngaha mu gisagara bariko bakora ku ibeto cyo ndabwira nti mbe mwebwe aha mwavuye ruguru muje gukora ikintu kwirirwa ku ibeto ngo none ngo tudugana ngo ndabadugana ngo duhakaza kahe ni kurima ngo mutama ngo iyo suka niyo twahunze ngo duce dusubirayo ngo duce iyumvira ibeto niyo yoroshe kurusha kurima. Urumva ucawumva umutwe ubari buto cyane. Rero iki ugwaruka je cyo bahanura niyo banze buguruke mu mutwe bumve yuko udakoze hajya je ndazi uzosanga ari waje koza amatwarete hari muga atasha rakubwira ko yoza amatwarete Epurutani job iyo bavuga ngo ngiye kurondera umutahe ncenza none umva igihugu nta kigenda muga igihugu cy'u Burundi nagenda babwire nta gihugu gitunze nk'igihugu cy'u Burundi. Jewe ndamaze kuzunguruka impande zose ni mitwe yacu yugaye gusa igihugu cy'u Burundi kiratunze. Je ndabwire ndabakarora gatoya muri rya higamanda mudeje uwa mbere yatahanya ngaha imiliyoni 35 yerekanye iki umwavu uva mu muntu arawusigura arerekana ingene wateje imbere imiryango. Ikintu cyantangaje afise amashuri 6 ntiyayamaze. Iyumvire umuntu yaciye amashuri hagati akagenda kiyumvira ico yokora kikamuha mahera akerekana none ko yatweretse n'imiryango icerekana ko iyo miryango yateye imbere n'igiki ngo none nk'umuntu atarafise n'impene imwe ugasanga afise impene 6 no munsi mu muryango ugasanga inzu wayisakaje amabati none ntiwa wateye imbere. Rero Jesse novuga nti umwana w'icangazi muramwibuka muri Bibiliya nabajya jene ko no bivuga umwana w'icangazi yaratunze
se yaratunze aca avuga ngo papa nk'umugabane wanje jewe nimenye, aca arafata umugabane aragenda, yarahomvye gushikashika kuri 0, asubira kumaramara agaruka kwa se yifuza ati nofuma mbumushumba mu bashumba bo kwa data. Nico gituma rero bijya byose biziraduha intuzeye ni cigwa duca dukuramwo tuje kubikorwa. Je ndabwire aba fonctionnaire, murabona abantu bakorera igihugu ntibirirwa bararira ngo bahembwa make. Jewe nkihembwa umushahara wa mbere nace mvuga nti karabaye ndapfuye. Nahem ndo mu general ngahembwa 94. Ndavuga jefise umuryango, abana, umugore n'abantu nari intunze. Ndavuga ibi bintu ntibishoboka. Mve muri aho kazi nje kwikorera ko je ndumva yuko je ntegeza gutunga. Je kuva imyaka sinshaka kumva ko je ntazotunga. Kuko ndabona ivyo nokora. Je no ndakubwira nti jewe mpaye aka kazi muri leta mu ntuma gutya. Je nta myaka 3 yohera ntakweretse ko jewe mfise amahera kwiye kandi hakwereka aho nayakuwe. Kuko ndayabona. Asiga kuko atanganya bafise gusa. Rero abantu ntibazi kubona ico bokora. Hari abarabambwira ngo urumva ngo tubuze umutahe ngo twokora ngo tubuze umutahe. Cyandabwira okay. Ikamyo y'umwavu igugwa ngaha. Ibeni y'umwavu uraza amahere gugu. Harimwe ivyo byose kibogoro c'ingurube. None kuronka umwavu bigoye iki? Vanga nyene n'ubukubure ahanyene. Ukubura. Urabe ko dacuronka umwavu. Kugenda ukavoma amazi warunze ikirundo c'umwavu ukacuza uravomera n'amazi ku munsi uzoronka amakamyo uzoshora none se umushahara mugangorane ngo babona niko nakubura ngo ni bibi. Yeah, we niba bushaka ntaco kuzotunga hera kuri ako gatoya ucuvuga uti je nzokura mwiki nce ngira iki nkuye mwiki nce ngira uko. Noneho hariho n'abantu iyo bungutse baca bayarya yose ngo nzoronka yandi. Nico ituma byizi iyo wahereye hasi ntiwonona amahera. Rero no hano rwaruka nitwibohore kuko je simbona ikindi wokora. Mfata yuko ari ujya mwana yabwiye se ngo mpumugabane wanje nigiye, none ujya wo mukosora gutari wewe kwikura mu binyara niko bavyita. Urakoze.